Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino rekoñese iha duni diferensa polítika entre líder nasionál sira, maibé la iha konflitu. Iha ámbitu komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49, diskursu Prezidente Repúblika nian ne'ebé lee husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Urbana, Mariano Assanami Sabino, foka liu ba polítika rekonsiliasaun, pás entre timoroan sira iha Timor Osidentál. Maibé públiku kestiona kona-ba polítika rekonsiliasaun ne'e, tanba líder nasionál sira iha rai-laran la iha unidade. Nune'e Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino esklarese, iha duni diferensa ideia entre líder nasionál sira, maibé la iha konflitu. Ha'u dehan lideransa sira iha Timor ne'e sé mak sente iha konflitu. Tenke hasoru malu, fuan ba fuan. Tanba ita presiza promove ekonomia ba oin. Demokrasia, parte seluk. Diferensa ideia, hanoin oin seluk, partidu oioin. Ne'e tanba demokrasia ne'ebé, nasaun demokrátiku ne'ebé oferese erói sira fó ba ita. Tanba ne'e maka multipartidária, multirelijiaun, multiétniku, multi arte marsiais, multi organizasaun oioin. Ne'e ita tenke moris iha laran. I ne'e la'ós dehan ita konflitu. Ita tenke ho kakutak ne'ebé saudavel, hanoin ne'ebé ke saudavel, fó mensajen ne'ebé ke saudavel ba komunidade, para ita ba oin. Ne'ebé ba ha'u la haree katak líder sira iha konflitu, la iha. Diferensa ideia sin, ba ekonomia, ba sosiál, ba kulturál, ba ideia oioin, ne'e iha. Mariano Assanami Sabino haktuir polítika rekonsiliasaun ne'ebé Estadu Timor-Leste promove, tanba xefe Estadu iha devér, tuir Konstituisaun fó, garante estabilidade no unidade nasionál. Buat ida ne'ebé ke ita ko'alia rekonsiliasaun ho nasaun viziñu, ho mós ita-nia ema ne'ebé prinsípiu ideia diferente ne'ebé ke agora iha sorin. Ita hahú tiha ona, ita la'o tiha ona. Agora ne'e implementa, normaliza, para ema bá-mai mós à vontade. Ne'ebé ha'u hanoin katak Prezidente Repúblika, nia iha autoridade tomak, nu'udar prezidente, ne'ebé mak povu tomak nia konfiansa, úniku i pesoál, ne'ebé mak reprezenta Estadu, halo polítika Estadu, ba ninia deveres ne'ebé maka iha Konstituisaun fó. Garante estabilidade, garante unidade nasionál, i garante relasaun mútua entre Timor-Leste ho mundu. Antes ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta deklara, tempu ona atu halo rekonsiliasaun entre timoroan sira iha Timor Osidentál, hodi hatudu Timor-Leste nia onestidade kona-ba rekonsiliasaun, no mós nu'udar dalan ida hodi kontribui ba estabilidade iha rai-laran. Ekipa kobertura, GMN.